De Kannerbüro Wolz ënnerstëtzt d'Kanner, hiert Recht op Matbedeelegung a Matbestëmmung an Usproch ze huelen. Dat heescht, wa se heihin an de Büro kommen, dann kënne se hir Bedürfnisser artikuléieren an hir Uleies uschwätzen. An da gëtt zesumme gekuckt, wéi een hir Ideeë kann ëmsetzen a Projeten a wéi een se kann zesummen a fachgerecht natierlech ënnerstëtzt entwéckelen. Kanner sollten hir eege Meenung soen an och fräi schwätze kënnen, wat si wéilten hei a Wolz veränneren. Wéi wëll een d'Gesellschaft mat abezéien? Wann dann d'Gesellschaft, sinn och d'Kanner vun eis, kuckt, da seet ee, Mä wat kënnen se a wou kënnen se a wou sollen se matbestëmmen? Well wann nëmmen déi Erwuessen fir d'Kanner plangen, dat gëtt jo guer näischt, well wann déi Spillplaz plangen, déi wësse jo net, wat ee Kand wëll. Et ass wichteg, d'Kanner als Experten an hiren Domänen seriö ze huelen. Dat heescht, si zum Beispill no hirem Point de vue ze froen. Et ass ganz wichteg, si als elementär Partner an der Entwécklung an an der Duerchféierung vu Projete mat an d'Boot ze huelen. Du fills dech wichteg, also du bass nik einfach sou e klengt hannergeloossent Kand dohannen am Eck, mee du fills dech awer scho wichteg an matgeholl. Matschaffen, mat hëllefen, zesummeschaffen. Well mer virdrun gemerkt hunn, wann d'Gemeng eng Spillplaz als Beispill geplangt huet, dann ass déi vun de Gemengenservicer geplangt ginn an net mat de Kanner an och net fir d'Kanner onbedéngt. Beispill, Mir wëllen awer déi Spillplaz do loossen an da ass net, dass de Buergermeeschter den nächsten Dag kënnt an einfach déi ewechhëlt. Ganz am Ufank vum Kannerbüro hate mer ee Spillplazcheck gemeet. Dofir hu mer fonnt, datt et bei de Spillplaze virun allem dat war, datt een hinne soll nolauschteren, wéi eng kannerfrëndlech Spillplaz an hiren Aen soll ausgesinn. An herno hu mir och mat engem Architekt gekuckt, wat mir alles kinnte man. An herno och mam SIGRE. Mir haten déi Idee, also mir zwee an nach zwee zesummen, dat mer ee Kannercafé organiséieren. Am Summer all zweete Samsden hu mir hunn d'Kanner Kuch gebak oder Cupcakes an dann hu mir déi verkaf. Mir hunn fir d'UNICEF eng Radiosendung gemeet a mir hunn 3 Leit gefrot, déi de Krich materlieft hunn. Dono léiere mer eppes iwwer déi Persoun, mee déi aneren, déi d'Radiosendung lauschteren, déi léieren dann och eppes bäi. Zum Beispill, wéi mer déi éischt Kéier am Gemengerot waren, war dat och nach net esou professionell wéi mir waren zweemol an déi zweet Kéier goung dat schonn alles vill besser, och fir virzestellen an esou. War jo och enker fir op eng international Konferenz vu Kett an der Schwäiz. Wou Kanner vun der ganzer Welt zesumme komm sinn an do hunn si op enger Bühn hir Projet virgestallt. Mir hunn eng Petitioun gemaach, also mir hunn Ënnerschrëfte gesammelt. Mir hunn an der Maison Relais am Millermoler hu mir all Kanner gefro, also eng Ëmfro gemeet. Also ech fannen et wichteg dat Kanner Rechter hunn, fir dat si och hir Meenung kënne soen an déi och ëmsetzen an dat si och selwer entscheede kënne wat si maache wëllen an dat dat net vun den Elteren oder vun deene Groussen entscheet gëtt. Giffe mer d'Kannerrechter net kennen, da giffen déi Grouss einfach mat eis maachen, wat mer wëllen. Si giffen eis Saachen ustellen, déi déi eigentlech misste mer guer net maachen. Och demokratescht Zesummeliewen ass ee ganz wichtege Volet vun der Kannerparticipatioun. De grousse Virdeel fir d'Kanner op laang Siicht ass, datt se sech kënne mat der Plaz, wou se wunnen, identifizéieren. Hei gëtt hinnen nogelauschtert a si kënne sech um Ausgesinn vun hirer Stad bedeelegen. Mir sinn och an enger Phas, wou mer léieren. D'Kanner léieren et op hir Aart a Manéier a mir mussen et och léieren. Eng Idee ze erreechen iwwerhaapt fir kënnen ëmmer méi grouss ze ginn an den nächste Joer, andeems mer kéinten mat méi Dierfer kooperéieren. An och wa mer zu méi Kanner sinn, datt vläicht och déi Erwuessen eis méi eescht huele wéi den Ament. Wa Kanner hir Meenung elo net kënne soen, da wäerten se spéider am Liewen och hir Meenung net soen. Et ass jo och esou, datt d'Liewensqualitéit vun den Erwuessene steigt, well eng kannerfrëndlech Stad bedeit automatesch och eng familljefrëndlech Stad. Ech denken och, datt et immens wichteg ass, datt mer déi Kooperatioun zwëschen der Gemeng an dem Ministère do fäerdeg bruecht hunn, fir eben dee Pilotprojet do ze ënnerstëtzen, well wann deen iwwert d'Grenze vun der Stad Wolz erausgedroe gëtt, kann all aner Ortschaft nëmmen dervu profitéieren, wat bis elo hei opgebaut ginn ass.